Чӑваш Енре пурӑнакансем коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсене индексациленӗ хыҫҫӑнхи пӗрремӗш квитанцисене илчӗҫ. Правительство йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн хаксем 9 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫынсем кӑмӑлсӑрланма пултарнине кура яваплӑ ведомствӑсен ертӳҫисем интернетра тӳрӗ лини ирттерчӗҫ. Регион управленийӗн центрӗнче социаллӑ тытӑмсенче ку е вӑл ҫитменлӗх пирки ҫырнисене асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Унти специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чи ҫивӗч ыйтусен йышӗнче пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннисем виҫҫӗмӗш вырӑнта. Пӗрремӗшӗнче, ҫул-йӗр юсасси, иккӗмӗшӗнче, йӗри-тавралӑха тирпейлесси. Кӑрлач уйӑхӗнче, сӑмахран, республика ҫыннисем шӑтӑк-путӑкпа ҫулсене тасатманни пирки сакӑр ҫӗре яхӑн ҫыру янӑ интернетра. Коммуналлӑ тарифсемпе кӑмӑлсӑрланакансем сахалрах пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 25 ыйту пӑхса тухнӑ. 2023 ҫул пуҫламӑшӗнче пуҫласа пирӗн центра ЖКХ тарифӗсем пирки 25 ыйту килнӗ. Ҫынсене коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли тарифӗ ӳсни хумхантарать. Ытларах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенче пурӑнакансенчен ҫырусем килеҫҫӗ. Тӳрӗ линие ҫынсем сайра шӑнкӑравларӗҫ. Интернетра хӑйне Макс Смирнов текенскер каҫхи вӑхӑтра электроэнергипе усӑ курнӑшӑн сахалрах тӳлемелли майсемпе кӑсӑкланчӗ. Тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова ӑнлантарнӑ тӑрӑх, укҫа перекетлес тесен кашни хӑй килӗштерекен тарифа суйлама пултарать. Пӗр киловатшӑн ҫирӗплетнӗ хак тӑрӑх тӑватӑ тенкӗ те 50 пус тӳлеме пулать. Ҫавӑн пекех каҫпа тата кӑнтӑрла электричествӑпа усӑ курнӑшӑн тӗрлӗ тариф суйлама пулать. Сӑмахран, ирхи ҫиччӗрен пуҫласа 23 сехетчен ҫутӑшӑн тӑватӑ тенкӗ те 58 пус тӳлемелле, тепӗр тарифпа 23 сехетрен ирхи ҫиччӗччен виҫӗ тенкӗ те 21 пус. Чӑн та, ҫакӑн пек тариф ҫине куҫас тесен тӑккаланма тивет. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ счетчик лартмалла. Канашри Ленин проспектӗнчи икӗ хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем хваттере хутса ӑшӑтнӑшӑн нумай тӳленипе кӑмӑлсӑр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков каланӑ тӑрӑх, унти 68-мӗш ҫурта ӑшӑ счетчикӗпе тивӗҫтермен. Ӑна вырнаҫтарсан тин ыйтӑва татса пама пулать. Ҫак ӗҫе мӗнле йӗркелемеллине вӑл канашсене ӑнлантарса пачӗ. ВКонтакте социаллӑ тытӑмра иртнӗ тӳрӗ линие Чувашская республика ушкӑнри 500 ытла ҫын тимлерӗ. Тарифсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем татах сиксе тухсан экран ҫинчи хӗрӳ лини телефонӗпе шӑнкӑравлама пулать. Кашнине ҫийӗнчех тивӗҫлӗ хурав пама тӑрӑшӗҫ.